Les tengo mi invitada especial, mi prima, y vamos a hacer slime. Entonces vamos a ver los materiales que necesitaremos para hacer. Ok, para hacer el slime necesitaremos pegamento blanco, que ya no hay. Aquí hay pegamento blanco. Está Bioplast, yo estoy usando esta. Un bol donde está nuestra mezcla, está manchado. Agua, un trapito por si acaso limpie, por si acaso ensucien, anda otro papel higiénico. Y detergente en polvo. Yo estoy usando la marca Ciclón. Y también pinturas acrílicas. Nosotros lo vamos a hacer así un color turquesa, porque a mí me encanta ese color. Entonces lo vamos a hacer con verde y azul. Empecemos el procedimiento. Casi me olvido algo para revolver. Entonces empecemos ahora sí con el procedimiento. Empezaremos añadiendo la cola blanca. Como ya añadí mucha, solo añado un poquito. Y bastante. Vamos a ponerle ahora detergente al agua. Vamos a poner un poquito nomás. ¡Ya! Le van a poner aproximadamente una cucharadita y van a remover muy bien. Casi una media tacita o una tacita. Mientras tanto yo voy a ir pintando el slime. Yo en este caso primero lo estoy pintando de... en la tapita voy a empezar a coger el color. Si no tienen colorante en pintura. Yo añadí de este color, ahora voy a añadir azul. Y voy a remover todo esto muy bien. Tú sigue revolviendo que por ahí tienes un poquito más. Tiene todavía un poquito más. De así. Tiene, mira, disuelve bien. Todas esas grumitas así chiquititos. Miren, aquí se me hizo este color como medio celeste. Así que yo le voy a añadir un poquito más de verde. Porque así yo no quiero el color. Lo queremos turquesita. Entonces le añadí un poquito más. Y miren, me quedó manchada las manos. Así que con un papelito se limpia. Okay. Pero mojado. Sí. O también puede ser así seco, no importa. Y removemos todo muy bien hasta que nos quede todos los ingredientes bien mezcladitos. Y así ya nos va a quedar con nuestro colorcito que tanto queremos. Ok, aquí ya nos quedó el color. Y entonces vamos con un poquito de ayuda. Vamos a empezar añadiéndole así un poquitito nomás del detergente Ciclón. Así, en polvo. Y revolveremos toda esta mezcla muy bien, así bien perfectito. Como no se empezaba a formar, nosotros decidimos añadirle un poquito más de detergente y lo disolvimos muy bien. Y como que ahí empezó a cambiar la consistencia y se empezó a hacer mucho mejor. Ahí empezó a hacerse y a formarse más. Como no nos empezamos a funcionar, decidimos añadirle solo en polvo, sin agua. Decidimos añadirle y como que ahí empezó a cambiar la mezcla. Le añadimos como una tipo media piedrita, que siempre saben venir unas bolitas aquí de detergente. O sea, están conformadas por detergente, pero nosotros igualmente decidimos añadirle solo eso. Y de ahí se nos empezaba a formar. Bueno, como ustedes ven, les queda así como tipo con harto grumo y no se estira. Es porque todavía falta. Lo que ustedes van a empezar haciendo es como irlo apretando así, miren. Y todo el agua va a escurrir y van a ver que ya no va a quedar casi agua. Toda la agüita va a estar escurrida. Y luego toda esa agüita la van a pasar al mismo recipiente donde tenían la anterior mezcla. La van a pasar ahí. Ok, luego de tener así, ustedes van a coger su slime y lo van a empezar a hacer así, como que tipo medio estirarlo, pero antes lo apretan bien para que salga todo el agua. Y miren. ¿Sí ven? Como que ahí empieza a tomar consistencia. Y lo van a dejar reposar con un poquito de agüita con detergente por unos 15 minutos. Bueno, siguen apretando para que salga el agua y recuerden que lo dejen por 15 minutos. Le añadimos un poquito de agua y se comenzaba a formar. Miren, como ella dice que habíamos añadido una gotita de agua, ¿cierto? Sí. Entonces, ahí se nos empezó a formar así, ¿sí ven? Se nos empezó a hacer el slime. Porque solo le añadimos una gotita y empezamos a hacerle como estos movimientos, como que así. Hágasele agua. Y ahí se les empezó a hacer.
Y recuerden que solo es una mojadita. Abren la llave y ya. Y lo empiezan a amasar de esta manera. Así como que así. Como plastilina. Ajá. Y miren cómo se estira. O sea, tampoco es que va a ser estirabilísimo este slime. Simplemente se estira. En cambio como estaba antes, no se estiraba. Toma. Ay. Coge. Acá está. Y miren, lo van a empezar a amasar muy bien. Y así les va a quedar. Este va a ser el resultado. Miren, así nos ha quedado. Bien chulito. Y bueno, pues... ¡Me pasé de la media! No, no veía nada. Oh, ya. Entonces así es como les va a quedar. Está muy padre. Así bien bonito. Miren, Pero ¿sí con ven? detergente. Ajá. Con bórax se hace rápido. Ay, ¿sí ven? Pero no se queda pegajoso. el Con bórax. este detergente no se queda pegajoso. O sea, se pega a veces un poquito. Y no se olviden que lo dejan en un recipiente tapadito hasta el día siguiente. Todos los días tienen que jugar con él. Y ojo, tengan cuidado porque a veces por dejarlo tapado, a lo que tú lo sacas, se te vuelve así muy aguado. Entonces si se te vuelve aguado, le haces como que una pizquita así como De agua. de sal. No de sal, sino que así como que es así, pero de detergente en cambio, no de sal. Y miren cómo se estira, qué calidad. Y sí, ven. Entonces esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado mucho. Y bueno, pues, bye. Chao.